tunggal membro kakabsat iti iglesia na ako Jesus katawawisan na kagbalin tayo nga dumadaklis kadagiti katao. Hala nga ito nakabsat nga masagid tayo iti puso na pa ito. Tunggal tattao ket mabalin nga maddan iti gundaway iti pannakaisalakan. Na imbag nga aldawyo ay ito nga kabsat. Agyaman tayo iti gundaway ta nadanon tayo manen iti umuna Sabado iti daytoy trimestre. Ket iti pagsasirataan tayo ditoy ay ito nakabsat. Ket may isa nga kari iti agnanayon nga tulag kini ni Apo Dios. Ket daytoy ay ito nakabsat nga panagadal tayo. Rugyan tayo daytoy ay ito nakabsat no anya iti napasamak iti Eden. Ngem kasagbayan na dayta kablawan da kay may paya iti nakabsat iti naragsak nga Sabadoyo amin sa dino man nakabsat iti ayan nyo sapay kadita ni Apo Diyos ti makedda kada tayo kabayatan iti panagadal tayo. Kasta mo Pastor Nel? Kumot kakabsat nga kumablaw iti tunggal maysa kada tayo. Kayat mi unay iti agyaman kakabsat iti panakipasit tayo iti naaramid nga mas baptism iti napalabas na Sabado. Ket ditoy Pangasinan La Union, Nueva Ecija Tarlac Pastor. Adda iti nabautisaran kakabsat nga 298. Ket itatta nga aldaw nga nasantuan ket madama nga mararamid iti mas baptism ijay Ilocos Norte. Ket ikarkararag tayo kabsat iti nabunga nga panagtrabaho iti care group ministry ken iti tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga teritoryo iti Northern Luzon Mission. Sapay ka di ay nakabsat daytoy nga inaramid tayo nga mas baptism. Ken mararamid itangal daw. Ket mangted kada tayo itinananay gundaway makipaset, makipagtrabaho kini ni Apo Dios sa ito nakabsat. Ket sagbay tayo nga agtuloy nga gadal, agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Dios sa mami anay langitan. Adalon mi iti leksyon iti dayto eskwela sa batina. Kiddawon mi manapo iti panangidalan mo. Ket iti man Espiritu Santo isu iti manglukat iti panunot mi iti puso mi tapno iti kasta mawatan mi dagitoy nga adal nga kayat mo nga ipawat kada kami. Agyaman kami iti panangdangeg mo daytoy kararag mi itinaga ni po nga Jesus. Amen. Iti daytoy nga kundaway kakabsat iti paset iti mayulo tayo. Ket masarakan iti Genesis 26:27. Anya ti ko lang na jay Pastor Nel. Iti paset nga mayulo tayo gagayam ken kakabsat. Okrado nyo man dagiti Bibliayo iti kapitulo 1 iti Genesis bersikulo 26 ken 27. Ket kastoy kakabsat iti kunana. Ket ti Dios kinunana aramiden tayo kuma iti tao iti ladawan tayo kas kasping tayo. Ket iturayanda kuma dagiti ikan iti tao, ken dagiti tumatayab kadagiti lang langit, ken dagiti animal, ken ti amin adaga, ken dagiti amin ngagkarkarayam ngaguyuyas ti rabaw ti daga. Ket ti Dios pinarsuan na ti tao kaladawan na mutlaeng, iti ladawan ti Dios pinarsuan na ida alalaki ken babae. Dahiti pastor iti paset a mayulo tayo tata. Kitawan tayo iti pastor nya kunang na jay aramiden tayo. Ket daytoy ay nakabsat nga kunang napay sa aramiden tayo. Kaya nasawan daytoy ay nakabsat ket daytoy ket tanludang sarita nga don no duada ko maka aramiden ta nga maramiden tayo. Ngem daytoy ay nakabsat ket saan nga panagadal iti panaka Dios. No di ket daytoy ket kitaan tayo no anya iti napasamak iti damo ha iten nga nakabsat. Ket saan lang dayjay. Ta iti panamarso ay nakabsat ket isu daytoy makita tayo iti gapuanan iti amin. Ket makita tayo mo dito ay nakabsat nga ti Dios isu iti namarswa. Ket iladawan mo daytoy ken makita tayo no kasatno asimrek iti basol ken no anya dagiti supapak na. Ngem nang nangruna nga makita tayo ditoy no kasatno nga insagana ni Apo Dios iti nakabsat iti kari apa nangisalakan na. Nga pastor, kasano tayo nga mawatan.
idirugrugi na, ito na kabsat. Tano kitaan tayo, iti Kapitulo 1, kung 2, iti Genesis awan pa iti basol. Ngam, awatan tayo man ito na kabsat, no, kasano nga napaadda dagiti banbanag. Anyat ti ko na nati Genesis 1:1, Pastor. Tapno, mawatan tayo kakabsat, no, anya iti pakaistoryaan, iti panamarswa, ket basag nga ulitan kakabsat, iti ibagbagan na to'y, versikulo 1, iti punganay, ti Diyos pinarswa na dagiti lang langit, ken iti daga. Kayat nga sawen, gagayam ken kakabsat, ito'y leksyon tayo, nga iti panamarswa, dahito ket ibagbaga na eleksyon tayo nga awan iti naggapuan na uno dahito makungko na nga ex nihilo nga tikayat na nga sawen gagayam ken kakabsat dahito eleksyon tayo ibagbaga na nga iti nasantuan kakabsat nga Dios iti manakabalin nga Dios pastor nga babaan iti panagsauna nadda iti amin. So nga kayat na nga sawen no agparswa ko may iti bantay maadda ko may iti bantay madda dagiti an animal ken dumapay kakabsat nga pinarsuana daytoy iti manakabalin nga Dios nga babaan iti panagsaon na pastor napadda iti amin. Kaya nga rin sa Pastor, ay na kabsat, saan nga nangaramat ni Apo Isus, wino ni Apo Diyos ay na kabsat, iti may isa nga banag, nga aramidin na tapno mamartuat, wino mamarswa, no dikit di, no nasulutan nyo ay na kabsat, dahil kinaw ni Pastor, imbaga na, napada. Yeah, dahil ti panamarswa, creation out of nothing. Kit isong ko na dyan nilabsat nga idipunga na iti Diyos pinarswa na. Dahil sao nga pinarswa, dahil iti ay nilabsat kit iladawan na, dahil di panakabalin ni Apo Diyos na kinuha ni Pasutay. Hindi sampo na gabantay, dahil bantay, napada, anyaman itimbaga na. Haan nga sila may isang pintor kabsat nga anusan na iti nagpinpinta. No di kidi imbaga na napada. Kaya nangurod nga sawo na iti nakabsat dadi panakabalin ni Apo Diyos nang daytoy iti banag nga dagiti makita tay ita naggapuken kuana. Iso nga rod iti namarswa. Kan may sabi Pastor, iti panamarswa dayto iti nakabsat kit iladawan na wenno blueprint. Ano da ko maiti balay Pastor kada iti blueprint. Dahito kabsat iti blueprint iti nasirib a disenyo iti man nakabalin. Tanyo iti kabsat dagiti mataktakwatan datata sagbay da pay matakwatan iti punganay daytan ket nay disenyo at dati masirib a Dios ang nangaramid kadayta Pastor. So, kitaan nyo kabsat no kasano iti kinasirib ti Dios. So nga dayta dadalan de Pastor no anya iti napasamak. So daytoy tapno mawatan tayo digitoy napasamak iti tiempo kabsat nga ni Apo Dios Pastor ket namarswa. Kaya kuman nga basahan Pastor iti kapitulo 2 iti Genesis versikulo 7 ken kapitulo 1 versikulo 27. Kay kastoy ti kunana iti 7. Ket ni Jehova Dios binukol na ti tao ti tapok ti daga ket impuyot na ti agong na ti angas ti biyag ket ti tao nagbalin akararwa si bibiyag. Iti 27 kunana ket ti Dios pinarswa na ti tao kaladawan na metlaeng iti ladawan ti Dios pinarswa na ida alalaki ken babae. Anya Pastor iti bagbaga na dito eleksyon tayo may panggap iti dito nga bersikulo. Kinanyo ay na nakabsat. Idi pinarswa na dagiti banbanag nga makita ken saan nga makita. Imbaga na pa Jesus naramid. Kinubasan nyo pa iti doon ako na nasayat. Good kung na ito nakabsat. Kalpas na dayta, binukol na ni tao. Diyan Genesis 2, versikulo 7 kabsat. Mani po di tapok iti daga. Kit iso na nga mismo iti nang bukal, aja Pastor. Kaya nasawan, at dati raw materials kaya narabi na di tao. Dahil nga raw materials kaya narabi na di tao iti nakabsat. Dahil iti na isang sangayan, apanamarswa na iti tao. Saan nang ibaga? Adang mati Adan. Adan, haan kapsat. Ludikid di, binukol na. Kalpas na dyan, kung na ba Pastor dyan, versikulo 27, iti kapitulo 1, pinarswa na iti Diyos, lalaki ken babae. So ano, kitkitaan tayo dito ngayon na kapsat.
na isang sangayan apa na marswa. Ngam sagbay nga pinarswa niya po Diyos, iti umuna ang anaganak tayo kakabsat, insagana na pastor nga umuna di pagtaganda. Insagana na iti iden. Nga iso iti pagtaangan dagitoy nga gasawa, kalpasan na maparswa. Kaya no dahito ay na nakabsat, no kitkitaan tayo. Dadilangan panamarswa niya po Diyos, kini Adan, isuna nga talaga iti ng damili kadagiti imana. Kat idi makita yung ay nakabsat manipod dahi nga tapok iti daga. Idi puyutnan ijay agong na iti angas ti biyag. Makita yung nakabsat nalabit makita nan agbaliw iti langanan ingana nagbalinan nga kararwa at si bibiyag. Kaya may sabay pastor, dahil raw materials nga inaramid ni Apo Diyos ni Eva. Ito yung nakabsat. Hanggang din, nung basa niya Biblia, pinaturog na. Nasamit apa naturog. Nangala iti paragpag. Dahil iti raw materials nga inaramid na, ito nakabsat, iti bayayan, iti paragpag. Anya nga tanga rason pastor na apay, dyan iti paragpag, iti nangalaan na. Na pintas nga sa Ludsod pastor, no apay nga dyan iti paragpag, iti nangalaan na, no mangkas kasarak iti may sada iti nga balakad ko kadagiti agasawa no maminsan tada iti ket asidag manipod iti puso ni Adan nga no sumret kakabsat daytoy iti ente panagasawa nga masapol nga iti lalaki ay na iti asawa na ngem kita nyo kabsat daytoy eleksyon tayo itatay di damo no anya dagiti napasamak nga dagiti amin nga banbanag itaglawlaw tayo pastor daytoy ket babaen lang iti panagsao ni Apo Dios. Ngam iden aramidan na kakabsat iti tao kat na edda iti panakaidumduma na nga adda iti panagaramid nga kunang pastatay pastor manipod kadagiti ima na. So kadagiti amin nga makita tayo taglawlaw through words ngam kadagiti idi aramidan na Apo Dios iti tao adda kakabsat iti panagaramid iti ima na. So kastoy kakabsat iti ka special no apay nga no kasano nga pinarsuan na Apo Dios iti tao. So nga, data kabsat nga man nakabilin nga Diyos. Nga iso tinangtid iti biyag. Kini Adan, kineba, iti punganay. Data nga Diyos nga iso iti namarso iti amin. Isumod lang iti Diyos ay iti nakabsat. Anagayat kada tayo. Anya ba yung pastor iti kunan ano kasano tayo mo nga mawatan dahil relasyon iti na Diyosan ken tao. Dahil ito yung masaragan dahil Genesis 1:27. Okay. Kastoy, kakabsat, iti kunana. Ket ti Dios pinarsuana ti tao akaladawan na mutlaeng, ti ladawan ti Dios pinarsuana ida alalaki ken babae. So dahito yung pastor, ipakpakita na laeng no anya iti galag, anya iti itsura ni Apo Dios iti panamarsuana iti tao. Kayat nangasawen ni Apo Dios sa kabsat ket kasping na iti tao idi iso ket pinarsuada. So may expression na pastor kung anag pinarsuana iti tao iti ladawan na. Ket dayta nga ladawan na iti nakabsat. Kasano tayo nga maawatan dayta nga ladawan pastor? So maawatan tayo kabsat dayto nga ladawan ni Apo Dios nga bagbaga na iti eleksyon tayo kabsat. May pakita na kabsat dayto nga talaga nga iti tao, diya ka mo pastor no anya ti panakaimustra na no talaga nga karuprupan na kadi iti tao idi iso ket pinarsuana. Wenno no anya tay rupa kadi ni Eva, rupa ni Adan ket kasdi kadimot iti kasping, uno asping, uno itsura ti Dios idi naparsua ti tao. Malaksid dayto na kabsat dayto nga na piskal dayto sa saritaan ni pastor latin kabsat. Ngam dayto ket irepresentaan na dayjay aninaw alanga dayjay nangaramid ken kuana. Dayjay ti image na iti nangabsat. Sa nga dayjay ipakita na pay kada tayo. No anya iti langa ken kalanglanga. Dayjay nangaramid iti maysa nga tawo. Dayjay ti bagbaga na iti nangabsat nga kaasping. Ket dayjay kaasping iti nangabsat iyan ninaw na pay daytoy dayjay na pisikalan jay mental ken spiritual nga kababalin iti tao
dahil iti image na ito nga absat. Tano di physical, di rupa, di tayo mo, no, sino ti karupa, ano kuma, ada karupa ito nga absat. Ngam dahil image, tano maawatan tayo, dahil kalangana ito nga absat, dahil panangan ninaw, dahil arngina, dahil nangaramid kenkwana, ay ito nga absat. Iso nga, may isang sangayan, iti pan nakaparsua, iti tao, ni Adan ken Eva, tapay na nagabsat. Yan ninaw da, no, siya sino, dayay nang muli, kada kuwada ay ito nagabsat. So kalpasan nga kabsat nga naparswa ni Adan ken Eva, inikan ti Dios pastor, iti tao, iti makunkuna nga daytay waya-waya panagpili. Now, anya kabsat daytoy waya-waya panagpili nga inted ni Apo Dios. Daytoy kakabsat ket maysa nga nasantuan sagot. Daytoy kakabsat ket sagot ni Apo Dios kada tayo nga kayat na laeng kakabsat nga ipakita iti tunggal maysa kada tayo nga iti ugali ni Apo Dios ket managayat. So nga inikkan na iti tunggal maysa kabsat kada tayo iti tao nga pinarsuana daytoy makunkuna awaya-waya iti panagpili. Kayat nang sawen pagpakita na nga managayat ni Apo Dios ken managayat kanya pastor. Dahil ay na nagabsat, tapos na kahit wad nga ramidan, nga ititao ko't nakaprogram. Yung program na dahil, sa robot. Sa robot ay na nagabsaan. Inikan na dahil ito eh. Tada dahil waya-waya nga panagpili na ay na nagabsat, madan iso na itigundaway, asumurot, mangayat, ken maki-fellowship kinaya po Diyos, babaan iti ayan-ayat, pastor. Dayjay, inted niya po Diyos, dahil tamun iti kasta, babaan di waya-waya na nga panagpili, at damo di waya-waya na anasinged nga ayatin na niya po Diyos. Itatan, pastor, kasano tayo nga mawatan? Anya ka din napasamak, dahil adadalan tayo. Kasano tayo nga rodin nga mawatan, anarakrak, dahil nasayaat at pinarswa, niya po Diyos sa dinagabsat, idisimrek iti basol. Anya tikunan na iti Genesis 2:16 ken 17. Kastoy kakabsat iti bagbaganap tapno maawatan tayo nga nalaing. Kuna na ket ni Jehova Dios imbilin na idi ti tao ak kinunan na kadagiti amin akayo iti minuyungan mangan kanto si waya-waya. Ngem ti agaputi kayo iti panakamo iti imbag ken ti dakes saan mo akanen ta iti aldaw a panangan mo iti dayjay matay kanto adi bumurong. Dayto nga teksto pastor ket bilin ni Apo Dios ken ni Adan ken ni Eva. Kaanya iti napasamak pastor kada ito nga bilin ni Apo Dios. Kinanya nga nagabsat isilpo ta pastor dayjay ayan iti waya-waya. Iti bilin ni Apo Dios kada kuwada kadagiti kayo nga amin nga da iti minuyungan, mabalinda nga kanan. Ngam adda iti maysa. Dadi kayo, iti pakaraamuan, iti naimbagken, dagas, ingkabil na dyan, iti nakabsat. Dadi, waya-wayada nga panagpili kakabsat. Dahil ito'y kat mawatwat. Nga saan da nga sagidan, dadi kayo, iti pakamuan ken dagas. Tano apaman nga sagiden dadayta anya ko na dalam sat di bumurong matay kayo. English ko na surely sigurado nga matay dahi da nakapsat. Ngamitatan daytoy nga waya-waya nga panagpili mangted kadakwada iti nananay. Tano pinili da niya po Diyos agnanayon ay da nakapsat nga makiaddada kinabo Diyos. Naramid iti tao, tawag iti kasta, to repopulate heaven with people. Dahil iti panggap niya po Diyos kapsat. Ngamit atan, numan pa kas iti panggap na, dahil waya-waya ti panagpili na ited kadakwada, tawag iti kasta, sumurigda iti nasinged nga ayan-ayat kiniya po Diyos. Tatanda di kayo nga pakaman iti na imbagkadakes, dahil ito'y magkakapsat iti mangted iti kondisyon. Tapno iti kasta, dahil panagpili da iti nasayat, mapanlaan kinya pa Isus. Ngam iti parikot iti pastor, naabuso da ito'y. Na tiniritir da iti nga waya-waya iti panagpili.
iso nga na nagda iti basol. Itatan, iti simurag iti basol, pastor, umuna nga napasamak, madayon itirik na nga panagtalag. Awanan da di panagtalag kahit na kapsat, alienation of trust. Kat dadi nga talag, daytoy iti nang rakrak kenang pirdi. Ijayan iti tao ayatan nga kapsat. Tati panagpagtalag kanan haanan nga kinaya po Diyos, o di kadag talag iti bukod na. Daytoy ay nakapsat nga itnapirdi, daytoy tinapasamang iti damo, iti simrek, iti basol, pastor. Anya pa pastor, iti magitam sa toy. So makita nyo kapsat, iti eleksyon tayo, iti simrek, iti basol, di kaya iti bunga na, di ay bagbata tayo ni pastor kapsat nga nayadayo, iti riknada, iti panagtalag kini Apo Diyos, iti may kadwa, iti makungkuna kapsat nga isuda kat nagsukir da, iti kat bunga kapsat, iti basol, iti sirrek, iti basol, nga sadlaga kapsat nga di pa nagsukir, uray pa iti eleksyon tayo kapsat kat ibagbagana, nga day tay nasantuan nga panagmaymaysada, wano day tay panagkakadwa, kat day ti pastor kat nadadael. Tapay, simrek kakapsat iti basol. Kaya may kapatay na nakapsat nga banag na nga napasamak iti simrek ti basol, saanan nga maliklikan iti panakadadael ken panakapirdi ay ito nakapsat. Di English ko na inevitable, harmful ka maliklikan. So, nung kita tayo dito yung kapsat, dayjay tinapasamak. Nakita tayo no saan no nga naparusot iti amin, naparusot iti tao, kasaan no nga inikan iti tao, iti waya-waya nga panagpili. Dagiti tinapasamak kapsat, ken, tas tama, no kasaan no nga simrek, iti basol. Katitaptanay na kapsat, hindi nga nagbasol iti tao. Anya iti inaramid, iti Diyos tamang iti kasta, may subli, daytoy pastor. Anya iti kunana ijay, Genesis 3:9. Kita nyo kapsat, numampay iti tao kat nagbasol, ni Apo Diyos pastor kat nangaramid lata iti pamayan. Kunana kapsat iti 3:9, kunana, kat inawagan ni Jehovah Diyos ti lalaki, kat kinuna na kenkwan na sa dinno kayan mo sika. So dahito nga teksto pastor titi magkita nga imbes nga iti tao into no nagbasol iso kumati umasidag kina Apo Dios. Di kadi ngam kita nyo kapsat ni Apo Dios nangaramid iti pamayan tapno laeng maabot na iti tao iso nga nangaramid iti maysa nga saludsod. Numapay amo siguro na Apo Dios pastor na dinno tayanda. Bueno, amo na po Diyos ay ito na kapsat. Namapay pastor nga kasto itin sa ludsod nga tani Apo Dios. May sa kapsat nga rason dali so nga dadali alienation of trust. Imadayo da kapsat. Imbes nga umasidagdaken kuana, anya naramid da, nagdulin da kapsat. Ilumeng da iti bagida. Nagbasol da, aglemeng da. Iso nga di sa ludsod ko na sa dino iti ayan nyo. Dayta iti nakapsat iti may nga sa ludsod, iti panangisalakan. Sa dino tayo nyo, so nga, manipod pa iti damo, iti naanagan pastor, iti tao, iti basol, iti Diyos, kat nangarami din iti initiative. Tapno, isalakan na, iti tao. Sa dino tayo nyo, amuna no sa dino yan da. Ngam, kuna na dyan, apay itaglimlimang kayo. Inadladawan na dito ay nakapsat, nga ti Diyos, iso tinang yun una, nga mangsapol dagiti napukaw. Kanya may pastor. Saan lang nga dijay, gagayang pen kakabsat, no di kat ipakita pa ni Apo Diyos iti nainget nga panang sapol na iti tao nga iso nga daytoy kat nagbasol iti sangwanan na. So nga kahit nangasawan mo pastor, nga ure gayam itatta, ure datayo itatta, no datayo kakabsat kat nagbasol kina Apo Diyos, no datayo kat managbasol ken kuana, birbiruken na tayo tagarod ni Apo Dios. Takayat na kapsat nga isubli daytay na pwede nga relasyon iti tao ken ni Apo Dios. So no kita dito pastor sagbay pay. Ngagbasol iti tao narami dan iti plano iti panakaisalakan. Ngem iti simurag iti basol ko na sa dino tayo nyo ito'y maten pastor iti panakay pakat na. Jay plano iti panakay salakan. Haan nga pinanunod ni Apo Dios idi na nagdan iti basol. Ha, nagkapsat.
sakbay pa'y manag ti tao ti basol, narami din iti plano ti panakaisalakan. Gusto nga dituyan na iti nakabsat nga naipakat. Sa dino iti ayanyo, kuna na iti nakabsat. Iti pa'y garden iti den, iti naanagan iti basol iti tao, imayan iti mangisalakan. Nang nagruna iti nakabsat, pinatalgadan ni Apo Jesus dayta, iti suna kat naibartay, kat nailansa iti cross. Tapno agnanayon, maddan tayo iti panakay, salakan. So kung anya tinapasamak kahit na nakapsat, iti napasamak, iti garden iti den, iti Genesis kapsat, salaysayon na, iti panakabalin ti Diyos, nga iso tinamarswa, ken iti istorya, iti panangisalakan, niya po Diyos kapsat. Numan pa iti nga panahon, Pastor, kit awan tayo, kada kayo ay nakapsat. Di pa mati, tulungan na tayo, amaawatan, ken awatan, dagiti banbanag, anapasamag, ijay, panamarusa, Pastor. Ada pa yung titinay mo, Pastor? Kahit nangasawan, gagayang kan kakabsat, dahito'y panamarswa, kayat nang ipakita, unay baga kada tayo, nga iti pamati tayo kakabsat, manipod pa iti punganay, ingganay tata, kabayatan iti panagururay tayo, kada ito nga namarswa kakabsat, iti langit ken iti daga, kada niya papigsahan tayo iti niya, pamati tayo. Tapno ti kasta, ket inton umay kakabsat ito nga namarswa, nga laon na dagiti may salakan, sikaken siya, ket awaton tayo kakabsat iti biyag nagnanayo. So dito ay nakabsat iti pasamak, nga makita tayo, noan niya iti naramid, iti punganay. Gyaman kami kapsat ni Kadayo, si Randay iti nga panagadal, babon iti panaykararag ni Pastor ni. Kararag tayo. Madaydayaw nga Dios, amami nga nasantuan. Agyaman kami apo ta sinong batam iti maysa nga saludsod, iti adal mi nga anya iti napasama. Inbagam apo kada kami, kininpakitam, manipod apo iti panamarswam, kadagiti amin nga makita taglawlaw mi. Panamarswam apo iti tao, ingganan ti tao apo kat natnag iti basol. Simrek iti basol kat nadadaal o Dios dagiti planom iti tao. Kang ronan na iti panagserbi apo ken ka, ngam agyaman kami, gaputan nga ramid kamut lang apo iti pamayan, tapno ti kasta kat ti tao kat danunem, tapno may sublim o Dios, iti tunggal may sakada kami iti panamati mekan ka. Amami nga nasantuan, idawdawat mi apo nga iti pamati iti tunggal may sakada kami, agraman o Dios kadagiti dungdungon mi nga kakabsat, dagiti ayatem nga anak, nga agbuybuya ken makipag-adadal iti daytoy apo nga programa, bendisyon naman apo isuda. Tulungam apo iti pamati iti tunggal maysa kada kami, tapno ti kasta po ket bumileg. Tapno ti kasta ket mabalinan mi apo iti makipagtrabaho ken ka, kabayatan iti panagururay mi iti anak mo. Daytoy apo ti dawat mi iti napataganagan na po mi Jesus. Amen. Agyaman kami nga iti nakabsat iti Kadayo, sabi ka dita iti parabor ti Diyos, ket mapadasan tayo. Diyos ti agngina, amin kada kayo.